On est bien ici. Je suis allé en ville cet après-midi. Les gens sont nerveux. Les gens sont même agressifs. Je ne sors plus sans un petit revolver sur moi, on ne sait jamais. Mais dis donc ici, qu'est-ce qu'on est bien ensemble. Oh, tu exagères. C'est dangereux d'avoir une arme sur soi. Mais c'est vrai qu'on est bien ici tous les deux. Je n'ai jamais été aussi heureux, je crois. L'amitié, c'est mieux que l'amour. Ah oui. Tu te souviens du jour où on est devenus amis, toi et moi? Ça devait être une belle journée. Je m'en souviens pas précisément, mais pour moi, c'est comme si on avait toujours été amis. Pourtant, on ne l'a pas toujours été. Je me souviens. Ah bon, tu te souviens de l'époque où on n'était pas encore amis, toi? Absolument. Je me souviens de l'époque où on était comme des étrangers l'un pour l'autre. Ah bon? Pas moi, c'est triste comme souvenir. Je me souviens de quand on était seulement voisins et que je te regardais passer quand tu rentrais chez toi. Je me disais, mais qu'est-ce qu'il est désagréable celui-là. Je te trouvais désagréable à cause de ton allure qui ressemblait à du mépris total pour les autres. Oh là là, c'est drôle, parce que je suis pas comme ça. Oh non, bien sûr. Mais moi je prenais ça pour du mépris et même pour de la suffisance. Je t'assure que je me disais, oh, cette personne doit être très suffisante. Oh non, c'est pas vrai. Ah si, tu me regardais comme un étranger, toi. Tu me regardais d'une telle manière que je ne pouvais m'empêcher de penser, mais qu'est-ce qu'il a l'air méprisant, celui-là, avec son allure suffisante. Tu peux pas dire ça, puisque c'était pas vrai. Ah ben si, c'est vrai. Ah, de ton côté, je ne sais pas. Mais de mon côté, ça s'est vraiment passé comme ça. Ça me revient avec netteté maintenant. C'est drôle que je l'ai oublié. Parce que là, je te revois. Tu me regardais avec un de ces airs de mépris. Oh là là! C'est pas possible, tu te souviens mal. J'ai pas du tout souvenir. C'est la pure Tu vérité. peux pas dire ça. C'est la pure vérité, mais évidemment, si tu ne t'en souviens pas. On se croisait parfois, et ça c'est vraiment très précis dans mon esprit, dans le local à ordures, avec chacun sa poubelle. Et tu te serais vu, ce jour où je t'ai tenu la porte pour que tu entres à ton retour. Oh là là! Bon, et alors quoi? À peine as-tu pris en compte que je te tenais la porte pour que tu puisses entrer avec ta grosse poubelle, remplie de tout un tas de déchets, de détritus. Ça dégageait une telle puanteur que je me suis dit, eh ben dis donc, il n'a vraiment pas de raison d'avoir cet air de suffisance avec moi, avec ce qu'il dégage de vraiment puant. Je ne comprends pas ce que tu dis, ni pourquoi tu dis tout ça. Ça tient pas debout. Enfin, tu sais à quel point je suis maniaque et à cheval sur la propreté chez moi. Parfois même, tu t'en moques un peu. Bah alors, ça n'empêche pas. Parce que ça n'a aucun rapport, ce qu'on dégage à l'extérieur de soi et la pure réalité intérieure. Donc à l'époque, tu n'étais pas maniaque à l'extérieur, ça se voyait. Mais à l'intérieur, peut-être que tu étais aussi sale que tes poubelles puantes. Ou peut-être que tu étais déjà maniaque, comme ça ne se voyait pas. Et qu'en plus c'est du passé, je n'ai pas les moyens de vérifier ta vérité intérieure du passé. Mais qu'est-ce que tu vas chercher? Tu peux me croire quand même. Ah mais je veux bien te croire car je ne peux plus savoir la vérité. Bah dans le fond, tu étais déjà celui que tu es pour moi maintenant. Donc déjà quelqu'un qui pouvait devenir mon ami. Bah ça ne se voyait pas parce que tu ne le manifestais pas encore à ce moment-là. À cause de ton arrogance et de ta poubelle puante. Mais c'est pas vrai, arrête, pourquoi tu dis tout ça? Bah qu'est-ce que ça peut faire? Quelle importance, puisque c'est du passé. Mais pourquoi salir? Pourquoi chercher absolument, en déformant la vérité en plus, à ternir ce qu'il y a de plus beau, c'est-à-dire nous et notre amitié? Pourquoi chercher à gâcher ce qu'on vit, ce qu'on a de plus précieux entre les mains? Gâcher, je ne comprends pas. On se demande finalement ce que tu es en train de faire, ce que tu cherches à faire. On se demande, excuse-moi, si tu ne chercherais pas à provoquer quelque chose. Et là, je me demande où tu veux en venir. Mais de quoi est-ce que tu as peur, enfin? Quelle raison d'avoir peur? J'ai peur. Parce que tu es précieux. Mon amitié pour toi est ce que j'ai de plus précieux au monde. Si je n'avais pas ton amitié, je crois que ce serait
Dur, très dur pour moi, je serais quelqu'un de différent et de malheureux. Je voudrais te rassurer. Il n'y a aucune raison d'avoir peur pour notre amitié, aucune. Terminons juste en concluant qu'il y a bien une époque, avant que nous soyons de si bons amis, où nous n'étions pas comme on est aujourd'hui, c'est tout. Et qu'à cette époque, d'après mon souvenir, tu étais méprisant et suffisant avec moi. Tais-toi! Mais tu m'as fait peur, là. Mais pourquoi tu dis tout ça? Mais parce que tu m'as fait peur en criant comme ça, tiens. Oh, dis donc, qu'est-ce qui t'arrive? Tu me regardes avec de ces yeux, on dirait des fusils. Ben, c'est ça que tu appelles de l'amitié. Ben, c'est pas très cohérent. Et puis je ne comprends pas ce que ça peut bien te faire de reconnaître que tu n'as pas toujours été la personne d'aujourd'hui. Je ne comprends pas très bien. Est-ce que tu veux bien te taire? Mais enfin, mais non, pourquoi? Pourquoi est-ce que je devrais me taire? Qu'est-ce que j'ai dit? Pourquoi est-ce que tu veux tout détruire comme ça? Mais je ne veux rien détruire, je dis simplement la vérité. Et qu'avant d'être amis, on n'était pas encore amis. Et qu'à ce moment-là, Tais-toi! un peu méprisant avec moi. Tais-toi! Oui, méprisant et même, je trouve, personnellement, et alors là, excuse-moi de te le dire, un peu suffisant et même arrogant, voilà, c'est tout, c'est dit. C'est pas plus dramatique que ça. Mais c'est pas vrai, mon Dieu, comme d'un seul coup. Je te déteste comme je te hais. De tout gâcher, de tout détruire comme ça. Si tu savais comme mon amitié pour toi était importante, belle, pure, essentielle, toute remplie de douce envie, d'admiration et d'amour. Si tu savais comme ton amitié pour moi était précieuse, valorisante, réchauffante, comme ça donnait du sens à ma vie. Jamais je n'ai eu quelque chose d'aussi tranquille et d'aussi précieux que ça dans ma petite existence. Jamais. Et voilà ce que tu fais! Voilà comment tu détruis avec des petits mots opposés, juste ça et là. Voilà comment tu gâches, comment tu détruis. Tu détruis tout, tu détruis. Non, je ne détruis pas, ce n'est pas vrai. Dis-moi en quoi je détruis quoi que ce soit en disant la vérité, je ne dis rien d'autre que la vérité. Je m'en fous de ta vérité. Je dis qu'avant d'être amis, on n'était pas encore amis, c'est tout. Ta gueule! Mais enfin, écoute-moi, je ne peux pas détruire en disant seulement la pure vérité. Ta gueule, nom de Dieu, si tu continues, je vais t'enfoncer mon poing dans ta gueule. Je le ferai, je te jure, si tu continues. Mais c'est pas vrai. Regarde où on en arrive. C'est absurde. Non, tu gâches, tu détruis, tu détruis tout, tu détruis. Ah, je dis la vérité. Tu détruis. La vérité. Plutôt te tuer que de te laisser abîmer et détruire notre si belle amitié. Non, mais je ne détruis rien. Et surtout pas notre amitié, surtout pas. Je t'ai juste rappelé nos souvenirs communs, à nous deux, ceux de notre belle amitié. Et aussi ceux du temps d'avant où on était, sûrement, et c'est la vérité, toi déjà toi, moi déjà moi, l'un et l'autre promis à une belle amitié, à une amitié éternelle. Malgré ton arrogance et ta suffisance. Non! Et ta poubelle lente. Non!